ei filmigi. See on tegelikult alles algus. Ongi linna omale. Oh my.
ma arvan, et kõredi on kaheliste lubatud olest. Tak se to má kérd. Tak stojí na těch kérdů. Nais, siis on aluvel täis. Mulla veel minuut aega. Laseme ka õhku või? Ära praegu lase, see on lõpetuseks. Meie lõpetame. See on pärast õppe vallast. Pärast õppe palvetame. Lähme liiguma kuskile sinna poole, sinna keskele. Sina filmi minu eest, mis on jõudud. See läheb hästi. Valeu, gente.